Dagiti abus, ket iparanganang nano kasanod iti natunos dagiti bumarangay, ken dagiti dadaulben iti dayringadini tayo. No kasanod ti anepda, mangpuntar ka dagiti umukda, umung nga bulbulong, kastamet iti nalibdak dagiti bumaryo. Nagbalay ida ng pundar iti kadasamang ayan iti umukda, kuri awan makita tayo nga di madaga po iti urnos, ken tunos da, nang namunay iti prinsipyo da, siguro kunada, inaing na tayo ti awan maramidan na, ken kadagiti sa doon ti awan ti amuna. Awan no mas ting ti kinasirig dagiti nga insekto. Kano kasanod ti pinangyayari kaka ti maysa nga ina kadagiti anak na ket kastamet ti pinangyayari kaka na kadagiti amin nga itlog na. Nga mamutayo kadinyo anya ti kay papanlagit itlog na sudalayan ti adaan ti naimas nakita ti langay ti itlog daket puraw. Puraw, mangipas ti mudag iti kinadalos, iti sibubukela baryo tayo, ken kastamet iti dili tayo aban na. Contingent number 11, Paribig Elementary School. Let's give them a round of applause.
There you go, ladies and gentlemen, from Caribbean Elementary School with their principal, Mrs. Adios de Amor Orquillo.